Assalamu alaikum. 8 tarík Jun 2026, aijja dinor JBR 21 TVr hóbor. Aijjar hóbor óilde Iran Israilor mazé abáro zóror moto mizail ókkol hámla goijjé. Goto hailla raitor 10 baze Irane emon emon hámla goijjé, Israilor moidde tosnos gorí félaiye, ekdom mane dúliccát gorí diyé, héndilla gorí hámla goijjé. Tóile en kiyólla hámla goijjé Irane hotát goríyoré? Irane yar age hoóilde, ziyán niki Lebanonor mazé Beirut asé, Beirut cóoror mazé zodi hámla goródde óile Irane abar uttor Israilor mazé hámla goríbo, héndilla ekkán hotá hoóil. Goto hailla dinor 10ta 11ta goríyoré Israile Lebanonor Beirut cóoror mazé hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya Irane hailla uttor Israilor mazé hámla goijjé, 210-15 foijjonto mizail hámla goijjé. Gorónor baade tarfore nizam accíl, tóile Amerikaye Israilore mana goijjíl, tui yián cánto ó, tui hítarare hámla nogoris, wafes juab nodis, héen hoiyóre ekkán hotá hoóil. Héen hoónor baade yó tarár Israilor moidde zibá niki birodí dol asé, hítara hoódde añárar decór moidde añáráttu honó ekkán sádinota nái niki, añára independence nái niki, añáráttu ar zonor dase onumoti loiyóre dase añáráttu ere sola foribó niki, héen hoiyóre tará uggúa saf sristi goijjé. Saf sristi gorónor zoriya Israilottu abar zuddó íba hámla goríbolla buli, wafes juab dibolla buli baiddó óiye, tará abar hámla goijjé Iranor moidde. Iranor moidde hámla gorónor baade Irane emon emon juab ókkol diyé, emon emon hámla ókkol goijjé, zóror moto, bistir moto, héndilla hámla ókkol goijjé. Uttor Israilot, dokkín Israilot, Jerusalemot, Israilor hoiyekkán zagar mazé hámla ókkol goijjé, mani beci hotahoti ókkol goijjé, mani bilding tilding ekkán tostos gorí diyé, héndilla hámla ókkol goijjé. Yomonottu yó hámla goijjé Iranor mazé. Tóile Iranor kessú kessú mizail ókkol tará intercept gorí failleyó, ar kessú mizail ókkol tará intercept gorí nofaré, tóile beci hoyhoti ókkol goijjé. Toi ehón zuddó íba uggúa boro dóronor abbar dase córi zaibo buli óre dase héndilla acónka dahá zar. Kintu Amerikaye hoódde zuddó íbar mazé añára honó bote, eçé añára honó zukto nái, añára yián moidde añárar dase honó ekkán ki nái, hát fa nái, yián cúdu Israile goijjé dé, héen hoiyóre dase Amerikaye hoiyé. Amerikaye héen hoileyó 1200 uposágoror moidde dase Amerikar KC-135 zoddú zaház ekkán, mani biman ekkán dahá giyé. Tóile kessú kessú bicécoggo ókkole hoódde yiánor dase mani Amerikaye yiánor moidde kessú mani zukto tákit fare, héndilla hoiyóre acónka goródde asé. Toi Amerikaye zuddó íbare bondó goríbolla buli óre beci cesta ókkol goré zar. Amerikaye maná goijjíl, ehón Israile hotá yián no mane. Tóile goto fúrai onoráre hoilam, Pakistanor uggúa dase córastro montri ekkán siñçí loiyóre Iranor mazé giíl, híyanor mazé kessú Irane cánti óde héndilla kessú hotá accíl. Tóile Amerikaye hoóide saádde añára dui ek dinor moidde larái íba cukti ói zaiyum héndilla ekkán hotá hoóilde asé. Tóile Israile hotá yián fúniyóre Amerikaye zodi cukti gorí féle dóile añárar dase, añárar target furno no óiyo héen hoiyóre Israile hóbor yián zaniyóre tará abbar hámla goijjé dé Lebanonor mazé. Tóile Lebanonor mazé hámla kiyólla goijjé, Israilor mazé direct Iranor mazé no goríyoré. Toi Lebanonor mazé hámla goijjé dé, Beirutor mazé Iran ekkán hotá hoóilde, Beirutor mazé hámla goródde óile añár zagat hámla goijjé mane óibo, añára híyanor mazé juab dibou, héen gorí ekkán hotá hoóilde asé. Hétolla bóli larái íba dase abbar cúru gorí dibolla bóli Israile cesta solaiyé. Hétolla zuddó íba dase abbaro Iranottu, Iranor mazé hámla, giyar mazé Beirutor hámla zettún goijjé, Irane dase Israilor mazé hámla goijjé. Tóile íba ehón zuddó abbaro ki óigiyoi, boro dóronor ekkán mani zuddó íbar acónka dahá zar. Kintu ehón boro dóronor zuddó ódde óile ehón dase Amerika de Israil dase yiánor mazé solai zai faribó de héndilla ekkán acónka dahá no zar. Kiyá hoódde óile Amerikar mazé ehón beci cóngkot ókkol soler, beci obáb ókkol soler, beci hoyhoti ókkol óiye Amerikar. Amerikaye zuddó íba solai zaibolla buli no sar. Ar Amerika zodi yiánor mazé zodi sáth no dódde óile Israilore mani tama tama bana félaibo Irane. Héndilla ekkán dase acónka asé, Israile híyan buzér. Tóile zuddó íba zodi solai zadde óile Israile dase kelam óile Israile bóle beci hóti ókkol asé. Ar zodi Irane dase honó thaimor mazé wafes hámla no goré, honó din age hámla no goré, Iranore hámla goijjé dé óile Irane juab dito dé. Kintu íba Irane age hámla goijjé. Ehón Irane dase tará zitor fotór mazé, ehón zodi Israil, Amerikaye zodi Israilor hoiyóre zodi zuddó íba bondó gorí faijjé dé óile, tóile dase mani Iran duniyai dase zani zaibo de Iran dase ehón zit faigiyói, ítara mani ziti giyói, héen ekkán duniyai buzíbo. Tóile ítara ehón zit hásil goríbolla buli zitte de yián duniyare forman dibolla buli Amerikaye Iran íba age hámla goijjé dé. Tóile Amerikaye zodi, ítara zodi abbar zuddó goródde óile boro uggúa zuddó ói zaiboi. Zodi Israile zodi zuddó hoiba Amerikaye hoi zodi bondó gorí faijjé dé óile, tóile Amerika duniyar mazé gúcona ói zaiboi de Israil, Iran ziti giyói de yián. Tóile goto hailla dase Saudi Arobor ekkán dase Riyador mazé hámla óiye, uggúa boro dóronor hámla óiye. Híba Iran enkar gorí diye, añára zuddó honó, añára ziyán niki Riyator mazé hámela óiye híba añára no gorí héngorí Irane inkar gorí diyé. Tóile óito fare de asé íba Yomonottú hámela óit fare héndilla ekkán acongka dahá zar. Toi abar ar Irane arekkán hoiyé de, zuddó zodi, ibá zodi abar zodi solar de óile, zuddó ibá zodi bari giyé de óile, hoóde añára ehón Hormuz bondó goijjí, kintu ehón Babul Mondobó añára bondó goijjum, ziyán niki Red Sea hoó. Añára honó ek fúça tel duniyar mazé baáre tuli dim, héen gorí ekkán mane cóngka diyé, úñciyari zanai diyé de asé. Tóile agami dahá zaibó zuddó ibá ki solai za ki na no za. Solai zadde óile boro dóronor ekkán de asé hói hóti óibo duniyalla bóliyore, boro dóronor uggúa mane zuddó óibo, kintu zuddó ibá óibo de héndilla dahá no zar. Zuddó zodi ódde óile Amerikalla bóli, Israella bóli bicí boro cóngkot ói zaibo, duniyar mazé bicí obáb ói zaibo, telor héndilla ze honó bebca manijja fottí ekkán zinísor. Tóile añára agami dekíyum zuddó ibá bare ki na no bare. Onorá eilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla bóliyore channel subscribe gorí face tákiban, ar share gorí oinnoke dekár cúzuk gorí diyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.